Tangang tangang yausanggi ayukta thorakpa nganglainaba korogum ningthamgi ulen marakta siphai lanhau lakpagum urina upala unana hirangla harau mathoi karaba pongi seklana pairakpado ponungdagi sana kori chaphuda laisa sona nikpagum makhong suna netliba sangi gari chakagum inga ingengi matamda leptana haithaba nongsugum kumgi nongdam tambada loya lakpana tamba kumdamgum akha arauna malem prithibibu nikpa makhai nongpok thangba chingsangda chakliba chingi lamaini heloi mai chakliyogi asawbadagi pukning nungsiba thamoiba nungai handaba thodok amo oikrabaso imphal gi charangnaba loire khanna wai sangna mayum lamdam panglakpada oiramliba phibamdada mabu mathong khangandre ningsengi imungda natana longpi khunja pothanadre sagol tongduna lakpa ningthau macha kanana mabung leitringe huduna pukhiba kachangum huranduna pukhibagum aduk thina sawbani khulgi mi singya ningdrabaso hoimai hairude maramdi tariba wari aduda makhoigi kasangna yana tung inkibagi wahai ama yaubana adubuliyo hande imungda prapap changlurga thorai maga phingba manaba nupa khrasu tungda yaurakli khutlai wo kari wo thorakpaduda mangduna phamlamba thabado prapap chilsilaklaga machabu thali ibungo nangbo mukta tapthauke dawge kadai satke haribano nonga lakbasi matangdi warabasu ngai kisi hairedana ngasi diliyo tapthaba kawba leikidre mamada saunu onsile kari nongan mangaiba nonga labadi chile haigani aina hanjin hanjin haiba wada ai ba soksitaba ai sirabasu sini adubu ningthem sagaida ekoi kachangbu sokta thazaroi aisu sauning labani adubu na chalna yana tung inakibani nang momukta tapthau kai dawrage nangna dumna tawraga imabu kanaga wata no haibano masida wata na bagi maram leite ai bu khamguna abu hozim ama khoi bu koi thi thiraga ai kasangmu puduna lake aina haikiwa wa marabana karigi tade magi damo ai thawai sik kathoklabasu ai chingnaba leite adubu magi minungshigi dan oina ichalbu makhoi sinabadi ngamoi thaba upai leitre wakhal ne henman khidana ma kappa phawba sangdre liyo sumama da yenglaga wangang lambadagi mamagi marumda kithi kirum lepliba awanda tho onsilaga haire konjel do hanagum ikan ganna aina kari hai aina mikup khoding nangonda kari hai awon kachangbu seno magi manaktagi lengdana layo magi khongthang kuding seksina mabu yengo hairaga nakhut mang huran maning themdada kachangbu sina kibanatra awondo ki mandana kaplabani awondo ansin ki baduda thaba machabu chairi hai karigino nangna ngangsdo ansilibado mana kari khange karigino nangna wonda tainarise ima nang tumi leyo taina fom thopagi taina bani ma kari gi khangdani mana loina khangmani punnamak nangna thoan mani maraba laklabadi engonda hana pau piramdana mana kasangbu kauthokpani nang loina khanglabani hayo makoi kadai de lei hojimok aibu makoi gi manakta po handamukti awondo kapli itap tapna machin khumlei kachang ne ningthembu ngairaga numit khuding kapado maina kari khangbra liyo khanglak lawrei kapado no oibe yabra maduna punsi gi oibe yabra aina kari haiki punsi sida nungsiba khaktana yadabani nungsiba khudimang thongningma matamda thongba yabra chalo nang asida ye khoida changak pu yaroi amuk hana kachang loina basu yaroi chalo nang ai gi mangda kuina legano phandamak sawi haiduna so chimbaldagi thorakliba akanma wahaiduna chahi kaya chupna magi tongda mamigum lepsaruba adugi tawbimal oikre miyam mamangduda ikaibana mai thampham leitrabada awon liyobo warauni yinglamlaga kaptuna chenchat chatkre khambasu yadaba matang oibana thaba machana saunu onsilei pharidana se angakse mapukni nungsikre imana tapthau haibasida nangbu taptharo kaidauge nachaldo mafam khangdana mangki boirabadine nangna sauribadu yai adubu makhongna thongna thoktuna chenkibani chenkiba mamagi wahaiduda asawbadu hena dum hele chen bhaiba wahaido aigi mangda anirak hanna panbirakano ma aigi cheldi matik chaba kanaga church ongna lohongduna matik chaba bor amada aina thasagani haiduna lepane aihoigi chatnabida chelbanu panupi church lohongba yade haiba imakri ge kawbano amuk hanna mabu chen bhaigano maitai ning themdoda aina kachangbu thazara haina hanjan wasak bibasini
Handamukti thaba asawa khasakhtang taptharaga mapokni nungshirei. Nangna maitai haina sauribado nangbu hek pokliba nama ayakse maitai ningolni kaurabra. Leo mamada yenglei thaba tapna makha tai. Chumnata nangna nasalbu ningthem sagaida thasaba pamti haiba imana khangi. Adubu nangi wangang amadi natauda phurup ani yengthinabagi matau yauraklabadi madu phatti bungo. Leo machin khumuktre tasing namakki mahaksu ningthem sagai sikhaktada atamnana saubani landaba kanabu mana chingsilaga saurade. Ashum leptana leiringe manungdagi nupa ama thoraklaga tangkhulon daire. Amai telephone rada laye. Telephone lakle tabada Leo khonglei thune imungda changakle. Line da leiram Leo phone do tap paikhali. Telephone dagi ngaklei Imphal gi yumda leiba maring nupa dana. Amai ningthem sagai da su leitabane. Sana konung da su leite haibane. Karam tausira ingthaubu wa hangira. Leo sor tamna hontharaga ngahak wakhal tawi. Aduga tablap hairi. Ahi lake. Kudok Imphal yoroknaba upai tawduna lake. Sana kya ibongobo ay nunarabasu unage nako yawgano. Asi hairaga phone do hanagum thamlamlaga amok hanna thorakle. Magi nupasang do sutung inare. Churi tafam da lepliba mamabu hanna yenglamde. Khonglei thuna thongal da sumdring thoki. Hainingda taba akuppanonggi nonglikna saijingi motlaba nalada amuk na luraba loknungda amuk na ising chaibigi amuk na loktak imayda malem pumbagi kuchuna nongmuna imumu hundung chingi singmayda hundunggi chingdol matonda hundunggi pikla khangpoksan hundunggi herang lerangna mikuptugi nungayba loktuna nongsugi mamtopta thoktuna zagoi khutek putamliba Phamung machida famlaga ye thangba makhutna kangthol chaikhokte ha thokkoli oi thangba khut saduna ilakpe ina fidogi phijibu china paisalaga tarakliba mapido amuk taithoi kappadi lepting hakta kuirekle asumna susat tawduna kablakpa nakal da thari ba table da makhutna ngaklaga sakri da famlaga khadang metna kappa yinglamba nupado phamna siriba khudang gari da yingle aduga haire onsilaga Pung parine nang nakapaise. Heman le da nang bo. Pido pa muy haibani. Sakta dunung si malakta duna laysabi thani saw prang hong duna kumi. Yamung bo waking ni haibadai. Long pidagi hundong tana kanana waking chatnagi angaw ba. Ado sukar tung laga. Hibayum da prabab thilo. Amay na soy na tiramani. Nupado pagnok tanong ningi. Loisan pam khang na chekayaw ba impagi wari magi kok da changde. Mayumda pau changlamda ponunggi thong hangbaga prang launa paithorakpani ngak asum nong minok miyenglamlaga phamlambade hogatuna manakta tapna changsilai yang hangliba saga aduda phamde nupidugi nakta tap napna changsilaklaga phammi aduga haire mabu cheplak yengduna nang nabungdo kyam kirageba chela fox umningai tawrise taning demta sibu phagi abra ama ina yambung basuk ya de haba khanglimba natro ya de khangbadana bu chen bani ya de kari gi cheluni haina ragi renzana lawni dana laisa sauning bana loire mami to khani yengle ai di church lo hong pa mi haba so yambung khangbana tra ai khoi di chela ba di church lo hong ya de adogi bu kaino da church na tra so lampa amware dana aina court amu wang litlaga nangna noi tangkhol gi visual set laga Kutop amamam sinara loire dana mafam na lepra maribo ayam tataningde nang ya phatte aiba yum doi thi thinaram gani awon da taina biram gani hazuk phawba mi gi kari shu khandaba yamungi sa sa honglamde kai wata no dude nushi bada mi gi sum yengle di kamdawni awon du hatpa makti hatloi dana ayam ta khangde punamak yamung da thokan bani nung phau nung sina tringe kana na chenage ba sibu kana chenage Nungshina di chen ba yade haba leradi haina sinara luhongi mayam sa kaino. Sawpam thopa saw yumpam yawdaba gyan men tadaba wanga kana. Manak achumba saraga khon kan khalakpaduda nupido sawning mankiduna kapli yengi. Piri tawramlaga mamaydo nakan na laythoklaga laikre. Matawduda nupado
Makhutna lukham da anirak ahumla tapna tapna nahalamlaga famlibado khajiktang amuk changsilli. Nakong mayada khajik changsillaga thimi khonjilu taptharaga. Sauranuse. Dangi nabung afawbaduna atopada luhonglani bartoni holake kaina dap macha mayam tawsilambadada sawningwe kaiwe aisu wakhale khalaudre. Ahana kongi wani thungnado atok nairabasida kariginoba nangna duk saurido. Natte nangi sibo ramthar ningsing lairaba. Proper hexakli nupido saton thokle yengle. Kadai ramthar no. Hek tawbaga ramthar. Amai ramthar na yamungda kari tawraklage. Misang yam changini side. Michangi wa nati yambungi na tawduna haibani. Si hairaga amuksu paithoktun laiki. Masani yari haibadi khangli. Masani yabadunabo mafamsi yorakbani. Adumakpo oina zaribani khangbana mairaba nokmi yenglamlaga tampakta thamliba nupidogi makhutto tapna lamlaga paisalai. Handi yenglakte adubo muktuna lauthoknaba honai hena paisilaga thammi. Handamukti nupido ikaiboy kaiboy suktuna nupaduda yenglai. Maithongi inak nangna lerambaduda masado maning hange tawi. Adubo atopa makhut namana makhwangduda khangpai paisilaklaga machi lenghandana thammi. Saugadra ikaigadra khangda mamai hut laina khanglibado yenglaga itap tap nairi. Aise kyamu pamdrageba iso am langise. Ikaiba kaiboy mihul chekhat kidun hairi. Pamde, yam pamde. Chelaga pamde habi abra. Sida ina chen basanatana yambung na ibu chen mani. Mairaba pisum khangsuk suksali. Hayeng nabung ngawbadugi mamangda adugi pakhumdu piradine. Nanai di keme sanai bema. Michandaramba ngamlamdaba nupido thokon khatuna yenglei. Ado khangba yambungna karigi nupa thokpa sarino. Amina sawni khangdabra. Mana sawe ne ibani thungnaroisi. Adoga nangna ramtharga luhomgisira. Khara taptharambado namdane ek sawalli. Ramthar amuk hairi. Ai khaktaraba atopada luhomgadawbase. Yambungna ibu kyam otke. Kerasu phajaw yadabi. Nangi khuman ibe madugi haktakta aiba kyam otkibado ai kauramni sira. Adona bu punsi chupa them lagi khanna nakut paiduna chindol sitamna puduna chelaklaga kariginoba nangna iba suknung nungsidabadong nangangise. Nupido pairaga laithokki tawi. Adubu maira bahanda mukti mamai machado khangpa pharaga mangolam dhut laisilhanduna pisum sukn haire. Khumdaba yaroi. Sauksinaraga ne roba question kanthokpa yaroi. Naine ngauba migi mai daga pangtheng theng kano. Asi hairaga mamai laithokke tawi. Adubu nupadu thadokte. Chena pairambado sum komthorakle. Yengliba meetingsu thobe helei. Khajiktang lapthoklama mai thongdo wakhalnara khangde. Tapna naksilakpagumna. Ningolgi thamogi mihuldo maringi dol jawdu mangaikre. Pakhatna tathak yengliba nupiduna khangbai kaiboy. Mami chen uisin kibaga madugi tanja lauraga mai thongdo khangchang sansingi tawani. Adubu thongzil wangmadagi khangai heri. Chak lamrabra kachang khangaude sanai bima mairaba bulaisabi thana laktani thorai. Nupadusu khangbai lakpoi chenthok chapliplaga makhut aningma pocketa sat humrilaga chumdring lepi. Ngang changsilakpa nupidusu manung changaklaga nokmi makha tarai. Nangbu hongan gi haina phi purakpani ko asi honglaga lakro chak sakrase ningthembusu nangi pana sengna thongkrabani. Sanai bemado mamai mamit tathak makok tapna nomi. Nupidusu makhutta purakpa laisana hongtoknaba phi phane hanbado irensana thamlamlaga thokre. Sakhumda mating panggi sanglubada tanthokpiraktuna hazikti ikaibu nangle. Ikai khangda lebliba nupa aduda suktuna mu yengle. Ikaiba fauna ikaidaba sariba nupaduso paketa humlamba makutto puthoklaga lukhamda tapna nanduna hairami. Fihonglaga lao ipagi imagase yabudi yaribu tambangamde. Yumlomda pawga haikradi phibamam taroi amuka fasana hairoge. Hairamlaga thokre nupado matawdu yenglamlaga nupiduna thamlamba phida paikhatli. Yumda mamani hek setpa phizoldugi mayeka haifet manai. Jinda fana saurabuso maithongda saubo labuso. Ikai boy harau boy
ꯐꯤꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯆꯦꯛꯂꯒ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯦꯞꯍꯧꯏ꯫ ꯍꯨꯟꯗꯨꯡ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯇꯕꯨ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯀꯤ ꯑꯏꯪꯕꯅ ꯂꯣꯛꯁꯕꯅꯤ꯫ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯍꯩꯊꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯆꯨꯗꯤ ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯦꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯈꯣꯝꯖꯤꯟ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ ꯂꯤꯟꯗꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯈꯠꯍꯟꯗꯨꯅ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯊꯣꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯟ ꯇꯧꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯥꯒꯥꯔꯥꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯤꯌꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯂꯤꯟꯗꯥ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯒꯥꯏ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯛ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇꯁꯨ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯤꯊꯤ ꯊꯥꯅꯔꯒ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯇꯝꯅꯔꯤꯕ ꯃꯇꯥꯔꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯈꯪꯕꯅ ꯂꯤꯌꯣ ꯆꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯂꯕꯗ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯆꯜꯇꯕꯨ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯪꯂꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯒꯦꯠꯇꯣ ꯈꯪꯍꯥꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯈꯤ ꯂꯤꯌꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯀꯤ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯣꯅꯥ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ, ꯅꯣꯡ ꯆꯣꯠꯄꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯁꯥꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯀꯣꯆꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯝꯇꯣꯞ ꯀꯌꯥꯗ ꯏꯈꯣꯡꯁꯤꯅ ꯅꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯀꯣꯆꯤ ꯀꯣꯠꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯅꯥ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯅ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯩꯅ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯤꯡꯗ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥ ꯇꯥꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯇꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯂꯨꯅꯤ? ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯤꯌꯣ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥ ꯈꯥꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯔꯃ, ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯃꯣꯅꯥ꯫ ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯊꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯁꯤꯒꯨꯝ ꯑꯃꯩꯁꯨ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ, ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯌꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯤꯜꯂꯕ ꯃꯊꯧꯅ, ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯣꯅꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯂꯨ ꯁꯔꯃ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯪꯂꯥꯅꯤ ꯈꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗ꯫ ꯀꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯗꯦ ꯃꯣꯅꯥ꯫ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯁꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯤ ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯇꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯁꯪꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯞꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯊꯥꯗꯤ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯤꯌꯣꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯤ ꯆꯈꯥꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯔꯨ ꯅꯩꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯡꯂꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯀꯥꯡꯂ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯎꯕꯕꯨ ꯑꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯎꯕ, ꯄꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫
Kadaidanoba mana angang du puraga chatlisibо Nahobadi pangnok to nokningi house arrest agi hek thorakpaga nupi chenkibadunda ma yam nokninglure aduba mayamna matha sabasi ubada tapna hairi Khangnabade ai sanakya ibungoda soidina haijagani matang simade ai tasingna khangjadre Hazukpa angang macha dauna chenba chongbu matamla mana do yongna pablabadi haisa sasaduna ningthina lawruba yaridana Aikhoigi maikeidagi su yarasu amaina yaroi khangbaginida Nasai so amai laaraga piroi ada karino khara yamung daira male Loyum bama muk non tharaga laikre mikup khra leramla khumlei Hayeng sulot khrabadi aidi kamdaune Ke su kakthok sing chai ba singsi loisindaba yaroi ni nawba Athokna gyan ta de do ko masibo Adogidi nangnaba dum torokani na sanakya thoine na wabiruno aikhoi yambung nu pa yam thokpani Bahai da loyumba nawbu buche helli Hai sibu kari nupa khutokno magi nupa thokpham si matang zadene sei saga da nupa khutokni nupi sigi da maktab oppadagi yawsarak laba saktam do thok hek to hundok lamba hawzina amung zat manadbugi imung manung ne yadaba nupi do setana pukredana kari no ina husu tawgada basibo masibu kadom dagi haijalaga nusiba hairuri banone mahausago magi thokpa pahing de hingbaduna chamada sama phare mana nusiba khanglak pasidi lebak watho oina ba haibo iramledana Pendaduna panganga labaso loyumba tawba yaba kari no pai thire amaronda mahak tiliona thiba phangdrabadi phare khalli thengzilak labasida phadok setokna bado mahaki apambu oidre konunggi hal sing pau pigadabaso kari oirakadabano khangdabana mahak tumin leire Chamarak iruludana so mamal tangba saponoiduna chamlabaso kokpa nairoidaba pokpatagi yawsaraklaba sana mamingdubo muthatpadi araiba nattabana Nasi sumagi haktakta sana konung chenagadauri. Tampaki maikaidagi maigi nong susurabaso hundungi chingsang napom ingbada lamba laikidre nong sulepte churiba mairi nate nong likni tagup thamoy pena ukhlgi ayingbada mating pangli Cha ising tokle ngasidi ningthem ibungo marai tawrude hawi hauti hangoi de thidana mabuk thanna chaki funga da mai hautuna mari du ikoi na family ahal ani duna nakan da famlaga naha ani duna mai onsinei family ba mari mag athaba hau phi amamam loini illi ingda bangam loi makeup to yamni ingli ahal nupa do hidak podo chinglaga amuk tapna thamki maikhu du tapna kamthoklaga wari makha tari Nang buning them ni khanglak pada aikhoi di ningam hodabani ne khanglam labadi nang bo do wana thamloida mangda family banu pi da tarang amada yeng labaso hari badu taba na khumlei namitu dai ipa hoigi tobimal da fazaman kre madudagi henba atithi seba nachana thengna jaraktri ipa hoina budi arabadi tobimal khangbu utuna ipa hoigi angam mateng pangsage ngasi makso kanada so pau pi dana aikhoi sangsafam pibi base Eigi famdadi khwaidigi chawba matingni sana ibemada pairep yinglei ahal noklega khumi sidi kari sunateda nushina hingminnage laklaga krigi mateng pangloidra aina pau haidabagi ningsena ibu warausana nakoi ani khaktana asumna chenba natte thaina nge matamdagi yanadaba nushibagi wari yam laikhrabani ne mairaba khumnudre wari oina tare ahal nupiduna oklaga amu hairei Zat manadraga kedaugira nushirabadi nushiretana atai maksunatte maidei tangkul anidi yamna naknabane ko ichasa wari kaya leibani nakoi naha singna thidabagi karisu khangdabani ne matam amadadi asumna phungada mai tiklaga ahal singna wari yamna lipibani hawjukte aikhoina lirabasu nakhoina taninglamloi khantuna lidabane ko handam mukti tumin leiramba nupida tapna khumlei Aina piklingaida aikhoi buna yam libiki loina ningsingba ngamdraso mami sami oire aidi wari taba yam pami ahal nupi du noklaga khumlei pakhumdu da peladuna taga tawpani ne hauki wari si thitrapati nakhoi tungda karam hingminnagera maitai singna tangkhul kidamak mating pangba tangkhul na karam kaugera tangkhul singna maitai kidamak sembiba maitai na karam kaugera hauzik satnariba maitai mayek ase
Manipurda kuina satnadraba matung matam amada chief minister oiramba tangkhulgi yangma so saizana Manipurda Meitei Mayekpo amuk hanna chatnahanbane narakta tingkhangna koishiluga thamkhraba makhoi laning thausu yangma so saizana lokhattuna kari haibra eilonda lai pusilaga laisang chawna satuna thambibne merabu makok tapna nomlaga aishwari da tajakre matam du idau sanakya bodana palingi matamni kumni chumi matam amadadi ningthem singso yamna thawna phabane nungsida ningthem nakhoi bu tangkul singna ningthem haiduna nungsina kaubane pokning lawsing leibane haiduna aikhoi gi lona nakhoi bu ningthem kaubane nakhoi gi lohongbada hapa leirom phi siso meitei gi natte tangkul gi sunatte aikhoi ani makine tamda lekiba meitei manaw ki masa ningol lohongbada chingda leiba tangkul mayamba bu macha gi lohongba lakpiu haibane aduta chingi mayamba se masa sonmantuna tamda chatpa ngamdabagi damak phi ase aina lakpani haina khallu haina meitei gi manaw adugi macha nupi lohongbada tangkul mayamba na hapane wari oirabasu asuk phajabani ningthem nakhoi gat aikhoi ga se kaina basu ya yadabani ko mitna kongsingi asumna wari kaya tabada thamoi bu inau no honduna matam kaya liduna thamba phunga wari mathang mathang phakning le adubo wa khangba hal nupaduna magi nupina leplo haibagum ingit tawraga merabado onsilei adudi ningthem matam si thengkre aikhoi su pothaba sangkhrage nupiduna mu hairi kari wa labaso aikhoi bu hayo ko ningsen icha nupi se piklingi da suwa ngangdabane man haidrabaso ningthem na ibo khangallo mana pamba leirabaso ima bu hodokro ko wahaidu da mairaba makok tapna nomi ahal ani da midinga mayengeraga mathang mathang hagotuna makhoi kada changkre ani do khak tarak tarak ahingmadu da famhaure funga da yungsinuna chakakliba ukaksinga do ogi saruk loikiduna maitan gi saruk oirakle utna makhe langlagle ina ko payum oibana igi ikhoktagi nongi nolikna saizinda tap tap taribado matik sadraba thongnawdudagi mayek singna uri ani do wangang de guire amana mabu yengnaraktaba matangduda chakpa loigadawraba singdo phungagi akoibadagi machi khasaktang hendorakle matawduda ani makdo ta singdu semjinge khanda nonthai merabagi khutna tingthorakba aduda nupidogi makhutna khangching singsili ingbadagi inglaba mikupsida nong amuk tasilibani do kari mato oiramgani ut oraklaba maitalduna makhoi bu kyam kuina konsin mangam kigani haina sum chakthokiduna maisha loiraktuna yumdugi akoibadagi paishilakpa unpuba nungshitna chingsinba makhai amuk homsilakpada maphamdadagi machi leininglei phamungda hiptuna lumna nunghaina leininglei nupiduna ikai khangda haufiado chena insilaga ayingba khanglabaso nupadudi hoi mai hairamda phamlambadagi fuhawale hairi mabu yinglaga mai yaudre leriba singsi ahing chupo tikhokladi ahalani gi singei si hanglani hagolo changasi nupidu magi haunaba angangba khazaido hena ngangsankre khumba ngamda mamaidu nontharaga lei matawduda nupado changsilaga hek chingluba sungamda khongkap amani tapna thanglaklaga chaplepi manakta aduga hairi hanjinna mang tharo nangan changamo ai thong nawsinse chena yenglamge wahaiduda khara saphabum tawi wakhalda khalli chumdring sanglaga asibagum tumlurage masimakna phukhawtuna prabab thokre magi matawduda mairabado nokmi yenghawi kada changaklaga phamungda paisinkragi khanbani adubu phamamuk tharamdre maduga khangde nupido ta fan chongkhalaga phaijupto tap chingkhatuna makok yongna kupsalaga ipthakre phaijop manungda tuminna wakhal khalle asuk kapningba mikupse lakna braba aina mabu ngaikibado mahagi ningthem tongamba sigi matawda ai maiga si kaimandana mai oina horaktori chenpham sulaite aidi tankreda yumdana amuk kamdawramni amaido tuminnadi leramoi yum hanbasu yararoi kachang ibema kasida nang ningthemgi langda thoredana
Wakal khalingi thonglon sinkibagi makhol tarakpada phaisuk thaphat haidoklaga khadang mapada thamlaga kirup yinglei nupada su chap mane lurakna yinglaga changsilai changsilakpa khongthang do obada laisa phuk hawgatna sit laklaga phamungda makhong yan tharaga phammi pangno ning halli matawdo madi kaiba khara phabana changsilaklaga apaba kangkhaldo taplamlaga chingthai mana tawribado nupido hanna yingde machi su lingdre chungtrim phammi mafam chana yepsilaga soide yinglamlaga mairaba nakanda tapna phamtharai mamit mana chap yungna phamlibado yinglaga hairei nongingbado khanglaga iptharo ching karakpanina warhamgani aidara duba yamung supunna kaminarakpani khomdorakli pa khomdoga maithonggi phibamduga mairabadoi noktuna muglaknarei adhoiragana tummasidana nipiru sukna yenglei yaningdabagi natte ikaibagini maithongdo badhairi nangi sutok susinse hayengdi torokano aina wamang yalisine nangi nabongdo ai ki debo wasinabe amtallina ai akhoi maida yam ngangano nangbu sukya yadabani sira phok yaroi haibani phet tawduna nganglibadu tarabada maraba pisum khazak suklaga pakhum pige tawbani adubu chimbaldu he kanglakpaga nakanda paliba thongnawdo ngasi su khangang hangdorakle malangi akanba sahumduda khangpai paisilakpa aing banungsituna gya lakhallaboi laisa phogotuna prabab changsilaga thongnawdu lonsingi onei ngasi su haizilakliba noglikna mai thongduna kanda leithokraga haidokliba thongdo lamnabo honei adubu thangnaba mikupta mahusagum ngasi su amu phawrele tumda nakna lepsilakpagi kanagumba amagi sahum matam adogum thongnawdo lamlaga lonsinkigadra khallubani adubu madugi mahutta thotna kallaba nupa adugi khutsa taramak tabli lesilaktuna khoidau thungna konsilakle swai lawi ningsani bemado ta hadokki tawbada tungda lepriba magi khadangna lengsumduda nga tharaga lengu honariba nupidugi khongthangdu phai mikop khra leplamlaga hairei itap tamna aigi ngasigi itawsibo nang yam sauningbra aisu singna hangbani nangsu achumba pakhum piyo mihuldi atuki mati kalle haibabo mikoptada lana pakhum pirurabadi lamhen manupado thamai karani khallubada hairei masu itap tamna aibu sawi haikibra yamungi khangawdaba maongsida ngakpagi pakhatpani karigi pakhatlino nangi ai leridana nang oibagi pakhatpani amaina kari haigani aibu soktrabaso nangbudi amaina sokani adoga konungna kari haigani yamungna konungdagi laplabaso yamung kanana ningthem natte haigani nangi sagaina aibu sagai sigi mau oina ikut chabi trabadi kamdawgani khandaba natte loina khali meraba chumna tamawa laudabani masimakna khomlai irai laithokna chume ai ningthem natte haba yaroi adubu ai makhoidagi de lapna leirabani makhoida nangi kut chabi haide makhoibu mamuk thanna bijanaba konungi pusari haiba yamna le nangi punsida aina tabakana amagi mathau tade adubu nangi nabongdumadi ai khangdre khut hallusu yaroi chin khumlusu yaroi hatkiga hatkrasan pakhumduda itha thazadana nupido tum olaga leplamba masado hutlei thoraklaga makut ani changna mabu tapna konsilei hawjaktada pathaba haibado phanglaboi sur tapna watharaga hairei kapningba do khangduna chingsangna pomda leplaga aina nangbu ngaibani nang laklaroi haiba chirol kaya thada khungi khunjinda nuti numit khudeng leptuna aina yamungbu ngaibani mahusa nangna nongalamdai chingsinda leplaga aibu ngaibudo ningsinglaga nongalamdai hagotuna nangbu ngaikibasu kayani nangni nakta lakpada ai kya marawi khangbra merabano imatawdo masu tapna konsilaklaga hairi nason pikna noktuna kya marawriba khutamu yengi taningdi higatkano nang sa nam yam kanle nangna anam kanmanbagi ase yawna wabani ngasigi mikup hawkini hayeng laklabadi kamdawni
ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯁꯤꯡꯒ ꯇꯣꯠꯅ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯅꯛꯄ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥꯀꯌꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯒꯅꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯁꯤꯡꯒ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯝꯕꯜ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯙꯔꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯜ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯀꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯖꯥꯠ ꯕꯤꯖꯥꯠ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦꯗꯅ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯁꯛ ꯍꯩꯒꯠꯇꯅ ꯇꯥꯈꯠꯄ ꯍꯩꯖꯕ ꯅꯣꯟꯖꯕ ꯍꯩꯇꯕꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯃꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯕꯨꯡꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯁꯦꯠꯅꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯄꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯉꯁꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯂꯝꯒꯦ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯇꯥꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯗꯨꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯗꯣꯛꯂꯣ ꯃꯈꯧ ꯄꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯗꯣ ꯁꯤꯡꯅꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯉꯥꯛ ꯆꯞꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯅꯪ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯨꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤꯁꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯂꯧꯖꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯇꯤꯡꯉꯛ ꯂꯦꯞꯆꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯪꯆꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯨꯖꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯣꯡꯂꯦ ꯏꯌꯥꯡ ꯍꯥꯡꯂꯝꯕ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯐꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯍꯤꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯀꯣꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯅꯐꯤ ꯐꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯕ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯐꯤꯖꯤꯗꯨ ꯃꯨꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯀꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯥꯊꯕꯤꯒꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯎꯔꯤꯅꯤ ꯌꯦꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯊꯥꯗꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯝꯒꯤ ꯎꯄꯥꯜꯅꯤ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯒꯨꯝ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯨꯝ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯍꯌꯥꯏ ꯉꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯣ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯠꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯤꯄꯨꯟꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯡꯉꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯄꯣꯠ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯇꯥꯎꯖꯤꯡ ꯍꯩꯔꯥꯡꯅ ꯍꯩꯄꯣꯠ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯏꯒꯣꯟꯗ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯎ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯅ ꯅꯤꯡꯉꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯅꯥ ꯂꯣꯛꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯕꯨ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯄꯦꯟꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯄꯦꯟꯕꯅꯤ ꯗꯤꯍꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯟꯊꯍꯜꯂꯤ ꯑꯃ꯭ꯔꯤꯠꯇ ꯆꯦꯟꯕ ꯍꯩꯊꯨꯝꯅ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯇꯥꯕ ꯁꯥꯌꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏ ꯌꯦꯠ ꯑꯅꯤꯗ ꯇꯔꯪ ꯇꯔꯪ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯨꯝꯈꯤꯗꯣ ꯎꯏꯊ ꯎꯏꯊ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯆꯅꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯎꯔꯒ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯄꯤꯅꯤꯡꯂꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯠꯆꯥꯟꯅꯔꯨꯏ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯉꯝꯂꯕ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯥꯁꯣꯟ ꯄꯤꯛꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯈꯥꯝꯖꯕ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯇꯥꯕꯤꯗ ꯅꯨꯔꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯗꯣꯟ ꯈꯣꯝꯒꯠꯈꯤ ꯀꯣꯏꯀꯛꯅꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯨ ꯁꯝꯕꯨꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯠꯈꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯔ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯊꯪꯂꯩ ꯃꯥꯟꯖ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯜꯂ ꯁꯥꯖꯠꯇ ꯊꯨꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄ ꯂꯩꯍꯤꯅ ꯀꯌꯥ ꯊꯨꯡꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯥꯖꯠꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯕ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯕꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩꯅ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯛ ꯆꯤꯂꯣꯛꯅꯕꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗꯦ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯖ ꯆꯣꯡꯂꯤꯕ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯐꯥꯊꯖ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯕꯨꯗꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯛꯄ ꯊꯨꯞꯂꯝꯕ ꯁꯤꯅꯤ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯖꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄ ꯁꯛꯍꯦꯟꯕꯤ ꯒꯣꯄꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯨꯝ ꯖꯃꯨꯅꯥ ꯏꯆꯦꯜ ꯎꯔꯒ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯃꯍꯨ ꯀꯜꯂ ꯁꯤꯔꯣꯜꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯃꯤꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯤꯛꯄꯗ ꯍꯩꯊꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨꯅ ꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯒꯤ ꯔꯥꯁꯂꯤꯂꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯨꯝ ꯍꯩꯊꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯈꯣꯏꯃꯨꯛ ꯄꯨꯛꯁꯥꯎꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯆꯨꯞꯄ ꯆꯥꯛꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯍꯥꯛꯁꯦ ꯫
ꯆꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯆꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯐꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯝꯂꯝꯕ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯩꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯂꯦꯞꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤꯅ ꯃꯤꯅꯣꯛꯅꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤꯅ ꯃꯩꯔꯤꯅꯤ ꯃꯩ ꯊꯣꯛꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯁꯥꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯏꯪꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯧꯔꯣꯛ ꯉꯧꯕ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠ ꯂꯦꯡꯕꯥꯟꯗꯅ ꯏꯅꯐꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇꯅ ꯃꯨꯔꯩꯅꯕ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯃꯜ ꯇꯥꯡꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯩꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯂꯤꯆꯩ ꯃꯔꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯪꯂꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜ ꯋꯥꯄꯥꯜ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯂꯒ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯁꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯀꯧꯏ ꯍꯣꯏ ꯏꯄꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯄꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯂꯦꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯔꯣꯡꯁꯥꯛ ꯌꯨꯡꯂꯦ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯏꯄꯣ ꯑꯍꯜꯅꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯍꯧꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯅ ꯂꯝꯌꯥꯏꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯕꯤꯔ ꯄꯔꯄꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠꯇꯣ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠ ꯁꯤꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯤꯡꯉꯛꯅꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯨꯋꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯟꯗꯥ ꯑꯉꯟꯕꯁꯤꯗ ꯐꯩꯖꯣꯝ ꯄꯨꯝꯌꯥꯠꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯊꯧꯔꯝꯒ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯣꯏ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯞ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯕꯤꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯏꯄꯨꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯁꯅꯥꯈ꯭ꯌꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯁꯣꯝ ꯆꯥꯏꯊꯔꯒ ꯐꯤ ꯍꯣꯡꯕꯤꯔꯣ ꯐꯤꯗꯤ ꯑꯊꯥꯕ ꯁꯦꯠꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯀꯝꯄꯣꯔ ꯏꯜꯂꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯅꯤ ꯕꯤꯔ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯅꯥꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯍꯦꯛꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯈꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯩ ꯃꯝꯂꯝꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯕꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯆꯥꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯔꯕꯨꯗꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯊꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯏꯑꯣꯟ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯦ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟ ꯊꯥꯡ ꯊꯦꯡꯍꯧꯔꯦ